On üks lugu, mis mulle kuidagi rahu ei anna. Selle loo pealkiri on Väga lihtne on olla halb ema. Loo autor on Aet Rebane. Lugu ilmus 26. oktoobril 2020. aastal. 26. oktoobril oli muide ka mu tütre 10 aasta sünnipäev. 10 aastat on just selline aeg, mil on hea teha kokkuvõtteid. Mõelda sellest, mis on olnud ja mis oleks võinud paremini olla. Olen seda lugu endaga kaasas kandnud alates oktoobrikuust ja ikka ja jälle mõelnud, milline siis on ema, kelle kohta saab öelda halb. Ja see väide, et lihtne on olla halb ema, ma isegi ütleksin niimoodi, et väga lihtne on öelda, et keegi on halb ema. See on justkui nagu inimloomuses, et me anname hinnanguid, et mis asi on hea ja mis on halb. Ja väga lihtne on öelda teisele, et ta on halb ema. Lihtne on anda hinnanguid. Tõstke palun käsi, kes teist on halb ema. See on küsimus enese hinnangust. Miks te ennast halvaks peate? Kas te tunnete, et ei vasta ühiskonna kehtestatud ideaalse ema kuvandile? Või on keegi öelnud teile, et te halb olete ja te olete selle ütlemise lihtsalt omaks võtnud? Artikli autor Aet Rebane meenutab oma lapsepõlve. Toona oli kõige olulisem see, et lastel oleks midagi seljas, et oleks midagi süüa ja et katus oleks pea kohal. Arusaadav, ajad olid sellised, hoopis teistsugused kui praegu. Siis oli kõigest puudu. Kuid selle positiivne külg oli see, et lapsed said palju kiiremini iseseisvaks. Nad ei kartnud elada ja nad õppisid ka varakult tegema erinevaid töid, mida praegused lapsed selles vanuses veel teha ei oska. Praegu oleme me jõudnud palju kaugemale Maslow vajaduste püramiidi esimestest astmetest. Me teame, et lapse jaoks on kõige olulisem tunda, et ta oleks hoitud ja armastatud. Teame ka seda, et sellel viisil ja hääletoonil ja nendel sõnadel, millega me lapsega räägime, on oma mõju. Üks selle artikli pärlitest on minu meelest väide, et see, kuidas ma räägin oma just 10-seks saanud tütrega, on tulevikus tema sisehääl. Ja siit edasi mõeldes, see on ka tegelikult hääl, kuidas tütar räägib kunagi teiste inimestega ja kuidas ta suhtub teistesse inimestesse. Kas ta suhtub nendesse lugupidavalt või hoopiski vaenulikult? Seda artiklit lugedes meenus mulle Vikerraadio saatesarjas Naine ajas kuulatud saade Emaduse lähiajalugu. Seal saates räägib ajaloolane Milvi Martina Piir sellest, kuidas on suhtumine emadesse aja jooksul muutunud ja sellest, kuidas on see suhtumine olnud ajati, kultuuriti ja klassiti erinev. On olnud aegu, mil heaks tavaks on peetud seda, et ema ja laps on võimalikult kauged, et ema võib justkui lapse ära rikkuda. Ja on olnud ka vastupidiseid aegu, mil ideaalne ema peaks olema täielikult pühendunud lastele ja kodule. Seda saadet kuulates mõistsin, et meil ei ole ühte arusaama sellest, milline on hea või halb ema. Ja need arusaamad, nii nagu elugi üldiselt, on ajas muutuvad. Olen veendunud, et naine peab saama jääda iseendaks, ka siis, kui ta ema on. Ei ole õige kohandada ennast hea ema kuvandile, olgu see siis ühiskonna loodud või mõne konkreetse isiku kehtestatud. Sa pead olema see, kes sa ise oled. Kui olla lapsega võlts, siis laps saab sellest varem või hiljem aru. Ning kui ema on õnnetu, ei saa ka laps olla õnnelik. Ja kes üldse kehtestas hea ema etaloni? Igaüks saab valida, kas ta on ise hea ema või ta püüab kedagi matkida, kes tema meelest on hea ema. Ainus inimene, kellega sa saad ennast võrrelda, on see, kes sa olid varem. Ja ainus inimene, kes saab olla parem, oled sina ise.